independen. Meunyoe beutôi KPA meugantoe GAM untuk mengawasi, mengontrol daripada kebijakan Aceh, beudôh untuk pertanyakan, lakée pertanggungjawaban bak Nova nyoe. Bahwa Nova di dalam tahun terakhir nyoe harus buktikan meunyoe memang Nova salah, cok, apabila hana dihukum oleh hukum sentral Indonesia, hukum oleh hukum Aceh dengan hukum pengadilan rakyat. Nyoe meunyoe beutôi KPA beutôi-beutôi hana bekerja sama, hana jeuet keu bodyguard daripada Nova, buktikan uroe nyoe. Bék Irwandi sithon tayue drop laju. Hah? Nyang saban-saban untuk pike terhadap Aceh, nyang saban-saban sebagai ureuëng na di dalam perjuangan. Uroe nyoe si Nova nyang lagée nyoe parah, tapi tabiarkan. Baik nyang partai lokal, nyoe hana lôn sebut PA tok, lôn anggap mandum. Lôn anggap mandum. Walaupun sumber jih karena kursi nyang le na PA. Nyoe sabe lôn peugah.